Stefan Višekruna. Pauk ili čovjek. Dan pulsira u oklopu vremena i prostora. Guta sa neutaživim apetitom minute i sate. A kiša pada kao da plače ojađenog srca. Preko staroga bijeloga zida, prekrivenog ogavnim blatom i mrljama od vlage, sa vojničkom strogošću i opreznošću suzdržano ide pauk. Pomalo turobno i odlučno motreći na svoj plijen sa 1000 očiju. Metamorfoza klepsidre projavljuje se i iščezava kao mreža koju pauk plete u vazduhu i zatreperi u pepelu i vaskrsne ko Feniks sa rješenošću paukolikog čovjeka da se uspne u mrežu i osvešta je ponositom ljubavlju koja mu je suđena. I dugo, dugo čeka, zapliće se ko zna kuda, hodi po hodnicima vremenske i vanvremenske svijesti, pitajući se da li je pauk ili čovjek ili oboje. Krsti se u pauka, spava sa paucima, orodi se sa paucima, zaklinje se svojom mrežom kojoj jedino vjeruje i tako često u prokletim sumnjama gore mu zjenice beonjača krvavih i tvrdi da je ipak samo čovjek. Zamišlja svoju končinu, ispija mutljag proviđenja za doručak i ručak, a samo za večeru pojede poneku urmu da zasladi. Stavlja na glavu maske mitskih bića i razjaren što je paukoliki čovjek ili možda samo pauk, kida se, sabira i tamnoput od sunca sanja more. Prognanik, bezdomni, sakuplja kosti i nešto nalik na med, pitajući se samo šta li je to on, pauk ili čovjek ili oboje. Niti pauk zna da je čovjek, niti bi ikad igdje priznao da je to baš on. Niti čovjek zna da je paukolik, niti bi ikad igdje priznao o vijeki da ima u njemu paukove krvi. Smutnja, slutnja, ćutnja i nekakva tanana svijest čovjeka o svom postojanju ne muči pauka, već ga goni da hrli nezadrživo svome plijenu i žrtvi na bijelome zidu prekrivenom ogavnim blatom i mrljama od vlage. Nešto šapuće paukolikom čovjeku sa 1000 očiju u njegovoj izbi, da ne zna ko je, šta je i da puko nagađanje samo ide mu od ruke. I on ostaje sa svojim teškim predosjećanjem plamene rijeke, čiji plamen žari i zapljuskuje i čeka, čeka pod suncem ili mjesecom.